Oke guys, jadinya aku kan pengen nge-review rumah gitu. Jadinya kan gimana lagi ya? Oh ya, aku lupa loh, aku belum pakai ininya. Tuh, 2, 3, jeda. Oke, lanjut kita. Ya, kita tuh pakai jaket yang dulu. Oke, jadinya aku pengen nge-review rumah. Dari mana ya? Rumah itu dari sini nih. Oke, jadi kalau ID aku tuh pengen yang ini, tapi nggak bisa mana, tapi semoga aja bisa ya kali ini. Aku pengen yang, aku suka yang rumah microwave Onis nih. Aku pengen ini loh, tapi aku nggak bisa. Ini aja kita ke itu aja terus, ini kan cuma segitu doang tuh. Nah itu cuma ada apanya, masalahnya aku nggak bisa naik gitu loh. Aku nggak bisa ke situ. Ini sebenarnya aduh, ini kebanyakan banget. Jadi ini ada apa itu tadi? Microwave itu kita ini loh, jadi kita bisa masuk ya. Tuh, terus microwave yang satu lagi itu di atas. Oke, maaf ya. Oke, microwave ini aku polishing juga jadi. Ini apa nih? Ini microwave aku polishing juga. Ayo kan kesini. Itu siapa? Biar kalau ada microwave-nya mana tata? Kan kamu. Oke, lanjut. Okay, really nice house in here. Oh, ada tirai. Tirainya lucu, aku suka. Itu ada tirai lagi. Ini kan lucu sih. Semangka. Kaget. Nggak tahu. Oke, ini kenapa yang masih nyala ya? Yang kemarin gimana? Oke. Di sini ada kulkas. Banyak banget ya. Ada ini kan dapurnya ya. Teman-teman aku suka lucu karena mungkin rumah microwave lucu banget. Di sini ada pintu. Di sini kita. Lu sholat nggak? Sholat nggak? Ini. Main handphone ya? Sini dari parfum.
di sini bagus sih, kita lihat makanan kucing. Aku suka kucing, suka main dulu aku jadi kucing. Nah aku bisa nulis gitu ya tuh, tapi buku mana mungkin gitu ya, segitu ya. Nah juga lagi belajar. Suka kanannya bagus. Nah, dipanggil lagi. Jangan salah, kayak aja. Mau apa? Boleh main nggak? Mau main apa? Nggak main, mau nggak terus main di sini aja. Kamu lagi main game sama apa? Main yuk. Main yuk. Kita lagi ngapain? Ambil. Oh izin lama banget kayaknya. Iya apa sih? Ambil.